Bonjour, alors ce nouveau petit tutoriel pour faire du traitement sur Audacity va nous permettre d'aller chercher des bruitages. Donc on commence par ouvrir un navigateur internet du type de Google Chrome, mais ça pourrait être un autre. Et puis on peut aller chercher des bruitages dans des sites spécialisés. Donc il y a un site qui s'appelle Universal Sound Bank. Voilà. Et ce site-là, on peut y trouver toute une série de sons que l'on va pouvoir enregistrer et utiliser dans son petit montage Audacity. Donc c'est par catégorie, bruitage, donc voilà, on a plein de bruitages, etc. Il suffit de choisir une catégorie. Une fois qu'on a choisi une catégorie, alors par exemple enfant, on peut avoir des sons de enfants qui crient, enfants qui chantent, etc. Donc imaginons garçonnet qui crie. Bon, c'est vraiment un cri extrêmement fort. Enfant qui chantonne. Bien, donc une fois que l'on a choisi son bruitage enregistré, il va s'agir de le télécharger pour pouvoir après l'utiliser dans son fichier Audacity. Donc là en l'occurrence c'est enfant qui chantonne Humming Child 2. Donc on devrait le retrouver ici. Voilà. Ok. Et je vais télécharger. Donc là, il me demande où est-ce que je veux le télécharger. Je vais le télécharger toujours dans mon fichier de travail. Donc vous allez le télécharger dans le fichier de 6e. Donc moi, je vais le télécharger toujours dans musique. Et je vais en mettre enfant chantant 1. Et j'ai pu récupérer ma musique. Voilà pour ce petit tuto sur comment on fait pour récupérer des bruitages. Bonne recherche!